Kwe Ndizi TV nemambie ndengi ya Nyasaye itatu ancheire twekire gaiga alinde tunyare gusangana inu lingana le Nyasaye asamalite ni ngoro kwa Shema Chukimogere korandika nsekuru kwa ngabotori PAG Church egotoka ali Bonchali Riana ase wilaya Suneka PAG district ali tangani byo ya mona ase teseni getu kwa Ndizi TV because it's an honor moko cha mwandolera bya and a privilege mwanda tirega igana lero na chirega elinde nyale gukwana no muligereria oyo tuligereti bona semambi emambi eli tukulia lero nigonta gete gukwana kurwa segetabu kya Mathayo 15 ogosoma emerongo ebere na yamo gotirimboka bire nigagote bang Yesu akarwaroro akagenda chinsamo cha Turo na Sidoni narora omukungu omukanani kurwa sense melia akaoroka agakeriogi akabora omonene omwana Daudi indolera amabera inyaruka yane yachandirwe mono nekerecha korende tamoiranelia ingana abaroki babaye bagacha bakamosorora bakabora mukani agende ekiagera akona gugutunyanana aga ogotwakira eriogi akairanira nigo natumetwe asichingondi chinsiru chenyomba ya Israeli chioka koleno mukungu olia akamuchiera akamusasima akabora omonene nkonya akairanira talibuya kobogolia obokima bwa abana na koborutera chisese akabora omonene kolende nonyene chisese ngoli chira matori aya kugwa korwa sechimeza chiabanene babo Eliesa akamoiraneria ayomongina okwegena kwao nokonene tiga abe buna oganetie na ekere ikyo inyaruke yaye ekaweniwa mocheni Nyasaye tata no mwana mwikomo chanu akubakire asengencho yemambi eli tukeli byamono Nyasaye asengencho eli bageli kwanyoleire asengencho kwana nabantu ba bandigeretie abande bantegerete Nyasaye abande balesigali abande balesi nyomba cyabo abande balesi nyagitari Nyasaye abande basiriyo kosemelyo monene lakini asema ambie Nyasaye naye kwatoletira eli Nyasaye to tukwanira abantu baho nonye bali basiriyo kosemelya Nyasaye to onyale kubairania asogo semelya ono kinkukwana lingana lya ntumekese birebyo ka Nyasaye eli ndengwa nabantu baho mnoligetie ensi amabera Kristo Yesu oyiro motoli tunasabiri na kwegena amen omwancho omoligereria asema ambie eli tukeli nigo ntagete gukwana nga to basago kwa moyo nonya kwarorire nga waikirensinyo enaba surprised konyoranga aseli tukolyalere thimyeli tukolyalere gosekerenga keli tukokyalera se TV aito nigo bagotenga the last bullet gose lisasi lyo moelyo buna twasomere kuri umukungu oyo kurukumokanani akaigwa nga Yesu no arenge angena alia Turo na Sidoni akabaga gocha kurwororo elinda umerane amona Kristo Yesu akaba oigure ama ebikone konyora Kristo akolire akaigwa muna Yesu konyora abweniri abantu akaigwa muna Yesu konyora aiguira abantu amaiso akaigwa muna Yesu konyora agokiri abantu kurwa sabakule omukungu olia Biblia nigagatanga konyora bwetire asa abantu konyora oligiri obokonyi elindo mwana oye anyare kugwena ekiairo mwana olia nigabwate kerecha kieubi nekereche biro binde nigo kyango motineranse onyara korwana amasombo goku korwa somo noye muno montorange gokwa lakini nandi kya motigo bamoyo omukungu oli akagenda se Kristo Yesu akamotenga Yesu omo Nazareti omwana Daudi ondorera amabera ekiagero omwana one nigaro morwaire ale nekerecha
Biblia igoteba ng'a Yesu tamoiraneria kende nekera tamoiraneria kende omokungu oria takwa moyo asenge ncho nigarenge ng'a nare nogosemeria ng'a buna igwete Yesu okomokonya ng'a abantu agwenete buna igwete Yesu ng'a otura obeire gakwigora abantu amaiso akamanya ng'a nere nanyare konyora okogweniwa. Biblia mabatanga akabaga kumubwate Yesu pakaborokiwa bagoteye Yesu nasekyo tatebiri omukungu yagende onye tutageti kumukonya agatenga tukumutiga agende lakini Yesu akabateyanga ligereria nigo natumetwe asage antu bali abasiru asenyomba ya Israeli yoka lakini omukungu olia agateba tago kwa moyo akasukanga na Kristo Yesu unago sukanga na Yesu tamuiraneria kende ayo mintondi geretie mambie nabe kunyarekana kwarangirio monene nabe kunyarekana kwa beire go kwengata lakini turanyora lichibulina lyonse nigo ntagetengo tebinga to kwa moyo lisasi lyo mwalindiro roro. Bwana Yesu asifiwe. Omukungu oria agatanga tago kwa moyo bono Yesu akamotebianga ligereria tinko imokiendagera y'abana tinko imokiobokiba bw'abana erinde nyare kwa chisese lakini omukungu oria agatebanga nonye gwatebanga toko imokiobokiba bw'abana onyare kwa chisese lakini ligereria nonye nasemesa y'abaruoti chisese nkoba chirensororo nonye nasemesa y'amaruoti amatoringo gware nabo igo chisese tianyara koba chikoria abantu banyasaye naberanyarikane gwaikirensino naberanyarikane gwakura moyo lakini omukungu yagatebye Yesu buya ingaligereria asemesa yabaruoti ematoringo gwarakurwara ningitegetengo kwana mambie abantu bomonene litangani omukungu oyo akaba kare no kwegena somonene nyase Kristo Yesu agatenganga ingana igure amakumye kwabeire gogokora akamoteina inchendorera amabera lakini nonyo komotebigo Yesu takora kende ayontegerete mambie naberanyarekanenga waikirensi nyogotenganga yukurusia bokonyi tigango tebiga Biblia nigegoteba segetabgia Zaburi 121 inganigo nkoimokia maisane igoro narigereria gochia bitunwa igoro inga yogo konya kwane korarwe ogo konya kwane nigo korarwe sinyasai oyo tongete igoro nense abantu abamonene omukungu oli agatebya Yesu ligereria omwana one nigago bwatekerecha kyomo nigabwatekerecha mambie naberanyarikano bwatamaganeri awa tominyoka gochiasa abaragori ekiagera abaragori ebirongo ikabire bagosira abarogi benseye ingo ikabare bakwa lakini ekero kwabekira gosemeria somonene Nyasaye nanyari gokorwanera Nyasaye nanyari gokoiraneria igwa abantu bamonene omonto oli agatebya bamukungu oli agatebya Yesu nkonya lakini Yesu agakira kinyo na ina beranyarikane mambie litukeri kwa bire gokorangere Nyasaye lakini era nabakireta kiri tobasago kwa moyo bugasuka motwe buno mukungu oli asugete motwe ekero Yesu akamotenga ligereria ingabo kuma bwabana tinko imokange chisese omukungu oli agatebya Yesu na maene iwase stetiole togwenere tinonyeke lakini kaba muno mukungu oli agatanga na maene toko imokiobo kuma bwabana chisese lakini nonya nasemesa y'abaruti abantu banyasaye omukungu yagekeya kerusia sesteti arenge akerusia sekerenga arenge abantu bande barero nigakorigereria ngakiabwate nibangana nababwate mechando lakini kerago tebwekeye otanga nje mbwate nibo inje nimbwate abana inje nimbwate gasi lakini nababwate mechando omukungu oli agatabangana amana nonya nasemesa y'abaruoti amatolingo gwale igwe mechande yo gwetera
ekero Yesu arakoiraneri nigeko babuna matori ase emesa y'abaruti bono mukungu oria agachagotebia Yesu ekero Yesu atikomurigereria akararanga okwegena kwa mukungu oyo nokonene mono akamotenga genda ekiagera omwana ogogwenire ayontegererete semambie tobasakotiga komosemeria Nyasaye tobasakotiga koremereria somonene ekiagera kero koremereria Nyasaye nigagoika ogatenga bono genda ekiagera emechando yao yaikiraniwe ngintagete gukwane mambie ritukeri. Number 1, omukungu oyo nigarenge no kwegena akaba no kwegena ngaisego ikase Kristo Yesu nanyare konyora ni nyare konyora lichiu aya sema mbie karo kende waikirensinyo karo kende abasani bagotamire buna abasani batameta Ayubu paka mukaya gatakomatenga bono ya isanire ingo ikarire liora mosemerio mananoyo murungani asaro nyare okwa lakini Ayubu agatebyo mukungu oria Nyasaye naigana atitukurwa senda ya baba bosa nande nabonda irane bosa igo akamatenga eno mukungu omoriri esenge nchare mereretie Biblia ya magoteba inga Ayubu agaseseniwa ase arakane kobwaege ntabu ateritangani abancho banyasaye emambieri tukeri nabekonyare kana abantu bagochaire nabekonyare kananga obogima bwaikirensinyo naberanyare kananga karokende bwaikirensinyo tobwatie nchera yasekirwe lakini emambie kababuno mukungu olia ekaro Yesu atikomotainga nonye tokoimokyo bokima akamanyalisa siabu aterioka no batebi Yesu ngaye na maene tokoimokia igwa abantu batebire tokogendera batebi nobo maene lakini nginya sago tebere Nyasaye nigabatebe ngaligereria nimbwate meroberie mia asobogi mabwaino tarie meroberie ogosira korende meroberie okogenderera ayontegerete mambie kero kende nigora senyagitari amarwaira agochanire tobasago kwa mayo ya ligererio mosaraba ekiagera nonya na semesa y'abaruti amatolinko baro ngogware tisese tyanyara kolia ayekero kende waikirensinyo kwarigirie emeremo yaborire emeremo yao nabenga amatori akukurwa emesa y'abaruti tobasago kwa mayo ya ligererio mosaraba nekarora ligererio mosaraba Yesu Kristo nanyare gokobwata kobako ekarora ligererio mosaraba Yesu Kristo tagogotiga korende nakorwanirire nabekonyare kana gwatiseru kwairwo bwoba kwagosirwe ngatoko genera eyine meremo y'abantu ekeresekia anyore terirube korwa seseni karibu akamatenga ligereria naitire bisakubinde naitire nechinyasa ichabo akamurikira liuko akamatenga naye torieta bauti abantu batebirenga kende gyonse okora tokogenderera lakini omukungu oria tenena buno omukungu oria sankerebwe kerarikira Ezekaya lirube Ezekaya agatanga atiga kaenda se kalume nekeragende kalume akabaga kobeka maruse agatebya manene Nyasaye ingamaene sanikerebu oitire bisakubinde osiririe chinyasa ichabo amanyagoteba iga enamaene chinyasa ichabo tijarenge Nyasaye boli chinyasa ichabo niko chira osirikorwa sama okoya abantu korenda Nyasaye nigo menyete kare na kare abancho bomone nayo ndigererete nabekonyare kananga waikire toro atimoto okubwata okobako nabekonyare kananga obogima bwakomigire tobasago kwa mayo amatori ngogware nekera amatori arawe togotigaranchera kwarenge ekera amatori arawe nigoranyare konyoro kogweniwa ekera amatori arawe nigoranyare konyoro kerioganete ekiagera Nyasaye erino mwegenwa omukungu oli agatebya Yesu ngana maene
nabo chisese chiko na maene nonye nasemesa y'abaruti. Bwana Yesu asifiwe. Umukungu olia agekeiya mono, lakini kare togosoma historia umukungu olia korwa segesa kukiabo nigarenga umukungu obegete buya nigarenga umukungu ole nenibo, lakini taligereretie nibo akarwa korwa soko eremya kwae egento kiagerera abantu batali konyara amachibu y'amasababo na asengencho bago ikaberemya bateba inchetinga nyarebe bateba nganche ninda afadhali. Sikiani kuambia asubuhi ya leo, afadhali endete egento tugwenerete gokora no weke ya sobo sibo monene nekero twekairie Nyasaye nigagotirimboka ekero tugosenyara korwaso kweremi waito Nyasaye nigakorora buna tukonyara gwekaya nekero twekairie onyara gotoruserie mechanderia. Biblia yatango mukunguria ekero Yesa amatebya manganaria Yesa akaligereria okwegena kwomukunguria emambieri tukoria rero inki kwa matebiri Yesu abantu nigo bagokwana mangana mange ateanga tigangenda sinyalewe tigangenda somoragorigete tigangenda somorandigetansabere igwa mambieri tukeri beke mechando ya wase Kristo beke mechando ya wase Kristo nekeroraye beko nyeke Nyasaye tago collect down nya Mungu hawezi kukwaibisha Nyasaye tago gosokia esengencho tebire indangelie na inchenimba orokie amangana manena bisekanete igwe mechande yowetera ekerora morangelie Yesu nako elichibuli nene elirabe mamincha buna abantu baokorora Yesu nako elichibuli nene elirabe mamincha buna abanyagitari bagoteba Yesu nako elichibuli nene lirabwe bune kenyoro kiao yegoteba abantu nigo baba bekerete bigwango bagateba timoko genderera abantu bagateba nga aye waikire sinyo igwango tebye mambye ekerora arangelie Yesu natiga amatori yawe naye nonyare kolikomoga no moya asenka yao. Bwana Yesu asifiwe. Ekeresta aiwanga amaninko moitare akagenda somoruoti akamatebyo moruoti na maene waitiramani lakini amangana natigarete bunabete gakorika nakorengana na machiko na marago yabachemi yabachemi kende gionsi kiengorikwa tikiare konyara kovuteka lakini esta akagenda somoruoti akamatenga maene enyomba kwa ngeire kwa tebire ng'abayahudi bagoitwa nayo ole moyo bono lakini oyo orate magega yao na baratosirie eria moruote akamotebya gendo orike munoganetie ekarora arangeri Nyasaye nagotebya orike omugano bwenka yao munoganetie ekarora amochiere Nyasaye nagotebya orike omugano bunoganetie obe abantu bande benengetire abantu bande bakure myoyo abantu bande basirio gosemeria ayontegererete mambie kababuno mokungu oyo nonyekero Yesakira mokungu oyo takwa moyo abande baite togosabarimo twakaga nganto iraneriwe nekero Yesate agairire birake watebanga nasabire nengatire nakorire meremo asego tindo chikende emambieri tukeri ayontegererete endelea kumuita Jehova na utakapomuita Jehova yeye atasikia maana huyu mama akamuita Kristo Yesu nekera morangeria akamanyege ntatigarete nekamogiuka noko bomuremereria ekero kobomuremereria ebintu byose bigokwegerana ekero kobomuremereria igwayo ntegererete Nyasaye tago let down kwa sababu maandiko yanasema asegetabu kyomubaro emeronge verna isato ogosoma 19 inga Nyasaye tanga muntu omuntu nabagote yengo okonyari
rigereria aborokwa ba Yesu bagatiera Yesu bakamatenga omokungu oyo tojanire igwa abantu bamenyasaye ekerogo semeria abantu ngo ikabare barosenaye ekerogo semeria abantu ngo ikabare bagotugute, lakini wacha nikupe moyo wakati wanapokuacha na unapoweka tumaini kwake Mungu, Jehova anashuka na kusaidia. Iwa omukungu oyo abarokwa bagatebya Yesu motebya agende kwa sababu anatusumbua na abantu kero kwenda kuliga bakonyi kurwase bari na kero kuchikoligereria nanye bari batebetenga ekero raikes nyonto bakonye ekero waikires nyabagotiga. Usife moyo, angalia Jehova na Jehova atakusaidia, Jehova atakushika mkono, Jehova atakuondolea mapita ambao unapita na kieko gera abantu banyasai abarokiwe bari bagatebe Yesu matebi agende ekiagera ngugo chandali naye mambie na babantu babatangu bachandure ogo chikobarara baseka naye buya ogo chikorara batenga nyare bo minto ntogo gotiga, lakini ekero gwasukire batenga kyo monto yagatonyara igwayo ntegererete abande bakororire ingaye waikire sinyo. Mama yangu, baba yangu, asubuhi ya leo aye kijana unayenitazama abantu nabo barochenga tokonyara, lakini Nyasaye rena barochenga nkonyaro mukungu yagatebya Yesu akairaneria tari buya kubugori obukuma bwa abana nako kuborutera chisesi akabora. Verse 27 akabora omonene korende nonya nechise se ngori chire amatoria ayakugwa kurwase chimese chabanene babo. Bwana Yesu asifiwe. Higererio mukungu yakebeke state yesese akebe akerengana nyesese, yani akaratari na ngenjo akerengania muno muntu tabwatikende nonye kero koligereria omukungu oyo konyoro oetire asaba rogori oetire asaba nyagitari oetire asaba nyamushira erinde banyare gokonye nyaruka yae, lakini ga akamanya the last bullet akamanya ngalisasi lyo moelyo nigori korwase Kristo Yesu abantu banyasaye igwa ekero waikrensinyo. There is hope. No nyekero motobu toirwe no seboke nande. Mukungu oyo agatebya Yesu nekena nonye nasichimesa tima etiaye mambie ingaki abantu bagotigire abantu bagochecheire batebire ngatigara asaba bagatenga tigararera nero chandegete igwaye mambie toba sagotiga genderera gosaba Nyasaye. So inkito gwero kereria samanganaye. Number 1 goikatonya le gotwaro kwegere asi Nyasaye. Number 2 goikatobe persistent tobabare mereria nonyekera matemu abeira manene tobabare mereria asengencho asobare mereria lichibuligiani ruororo asengencho asobare mereria Nyasaye naturwanirire. Number 3 goikatobe nogosemeri omukungu yakaba nogosemeri inga Yesu isego kwana lingana. Haleluya. Akaba nogosemeria inga Yesu isego kwana lingana enyaruka yana nebege kowena ayontegerete mambi tuarogo semeria omuntu nabagosaba lakini akero amasaba yatariranirwa bwangu okwa moyo nabera betairanirwa bono lakini akero gotwara semeria Nyasaye nigakorro gosemeria kuryoika. Bwana Yesu asifiwe. Ogosemeria omukungu yagatwara gosemeria nekera atwara gosemeria nakigekogera Yesu akamamoro munoe agateba ngatingo imukiendagera yabana
tinko imokio bokima bwa bana indutere chisese omokungu oli akamanya ingano nyokwanire iga ogasemeria nkoro igwa bancho banyasai omokungu oli akabana ogasemeria goika Yesu akamamoro monoi ekaro togotwara ogasemeria Nyasaye nigagotwa konyara kumoro monoi ekaro togotwara ogasemeria nige komoira Nyasaye onyara gokora ringana lakini ekero tutari no gosemeria nigotoko batugo nigotoko kwemioyo bwango twanyara gotiga elio twanyara gosiria keria Yesu anyare tukotobekera nsemo. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, omokungu olia akamanyanga lichiburioka tiriko rwaso montonde korende goikari rwase Yesu ayontegererete ichiburigia nigoriko rwase Nyasaye nakigekogera Proverbs chapter 16 verse 1 and 2 egotebanga ebire emero obelio nase ebirengere libyo monto korende lichiburigia nigoriko rwaso monwa Nyasaye abancho bamanane omokungu oli akamanyanga Yesu bweka nero bwate lichiburigia abancho banyasaye mambie igwa abantu nabawatenga ntogokonye lakini baike bagotie ekanisa nabegotenga ntokubwatisi ekero kwanya rwasa amatemwa nabarabomba gotame bagotige abasani bali bagotenga naye beste imba ikenga kibagotiga lakini lichiburigia eriko rwasi Nyasaye abakomokungu nabwata abasani bari komogombia lakini bagoeta magega yaye bachakagata omukungu wena bakorekana buya lakini omwana waye nari nekiricha igwasa abantu banyasaye naye nabantu bagotebya mangana maya lakini omoelio bagotiga bachaka gogochongoma bachaka gogosengenya asema mbie lichiburigia elirarwa Nyasaye aseigayo ntegererete tiga korigia machibu kurwasa abantu tiga korigia obosemi kurwasa abantu ligia lichiburigia kurwasa Nyasaye nekerora ligiri lichiburigia Nyasaye naberago kwa akaro kende naibo gwantegerere mambie nataka nkoboriga ine nole no kwegena ase Nyasaye ine no nyare koremereria paka Nyasaye koiraniri chiu ine no bwato gosemeria somonene na ine no bukanyerete lichiburigia kurwasa Nyasaye onye korago kwa gure ringaneri oganetingo sabere teba ngamaene na igure na kero kende bwaikirensinyo lero na korete ringana ngogotenga there is a last bullet na the last bullet nige kurwasa Nyasaye tiga tusaba mocheno Nyasaye tata no mwana no mwikomo cheno aseri etalia Kristo Yesu na koira neringambu yamona singichiringana lya ona kwanire omonene roraba ligere libantegererete abande bandigerete kurwasa Nyagitari abande Nyasaye mibere kubaruma abande Nyasaye to bairwe chinga kibakomenya aseri etalia Yesu korwase ke sasi merike kya mambi ga igasege singa kya masesenia Nyasaye na asabire ngomonene kwana no montoria oikiresinyo bali batayunga tibakoba moyo Nyasaye bawo moyo buna kwaeteze kie miaka 15 bae Nyasaye na barabwe mambi paseseni Nyasaye tutu seseni twensi kwancha kwa okoreke ensi amabera Kristo Yesu motolite na sabena koigena amen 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 biamulo sana pastor seringana ligia liogo togo semeria inga nonya torote nga twaikiro mwali ontora ikomoyo kuri Nyasaye na ramona intwe since we are here. As I said, today might be my last Sunday. Lerna birabe ejumapili yana yo mwali ko bamunaga gasugu sango murobiri yo iga ntumanye tumutinyo jogo cyumunye kuminomo arari obwate amaya asengenje yaito bali tunajitia moyo tukisema ya kwamba Mungu anajua agetengo beko moyo. Yes. To basa kuligiringa wayikirensi mukungu yaga ikensi paka baro ko ba Yesu akamutenga mutige tata gende moserio ni tukumwiraniri lakini Yesu akabatenga mutige aliacha kwa tena tukumbuke bukoma bwa bana igwa amatori ngugwara amaya nekera amatori yakugwa ibini bintu biri abantu bachaitera kini biko bibinye cyasa mu mwete sure so to basa gukwa moyo ndugu yako last bullet ni Nyasaye ubwa nande amatori aya ekera agwa mbura bono aba mabaso umundu yokuragera very good kurende ni gara yengencho mona sesese
bali abantu bakiwango cha chini ebintu biri bikorekana bichaire bitagwenereti na bibire byengenjo na kia bakorinto yeritangani aya mo 27 yakatanga nyasaga tumeka bali kusokia abarina nobungai agatumeka ebyange byoro biri arenge ebireu biri bitakaro rirukoba ebyengenjo bitagwenereti Daudi omulisi bw'eki ngondi otiokorosiriri otiokoronyo otioka chingondi omana gotwa muruoti paka Samuel yamakata bayiga titoko gendera kobaga tinto siri biro ndugwekera matori agure bantu nabasieke bisieri abantu abagotanga ntugo nimosiri biro nara mambike ntugeto social media munyaruka gitaka akaiburwa bwate batmatiga batmak nyina kamwanga ekera monyora na ise paka mutuguta nyaruke ekera yakina agacha kaba adapted numunda gitoyomo bono kera kunya gukora gas agacha kanyore millionaire ise swimming pool akamukonya kuruji mundu yakacha kumuri mundu yakacha kuchenja ni munyarukori mangana itaba na baba bantu barachenja ibintu byabo lakini nyasaye takwanja biendera abantu bya bitakagire kubabera amen e producer na timetinga timetiko sonora mo 90 e mambega yabono e kerto kanto nyora mangana yoko semeria kegima na pasta we don't know maybe not even maybe nyasayo mutoma gojagaiga asanga mona intwe amana yaiga atufimo tunajua kwamba baada ya hiki kipindi kuna mema yanakuja hapa mbeleni. Yusufu akabekwa jela baada ya miaka miwili maega yuko kusingiziwa bakamutamira bakamubekerera jela ime umuntu uri nkusavu muruboti ne divai akairanirwa akaenda akiba umuruboti akarota tirangota ebi I'm prophesying. Naburaranga, this is the last bullet. Chitaronko mugurachiri. Ege singa the last bullet, the last Sunday. Na tureka na Pastor Shem, tunashiriki asante sana Pastor. Mungu akubariki. Wakwana nyumba yangu ana leo mungina omse, no mungino ndio make sure kwa bakwani. Mjenda alega. Tukua ne producer yane, ndega tinga tumebarikiwa sana bya mno sana umunchu mulike